Гӏващагӏарала йшвщтийыз йа йгӏашвадзаз ахчаква хънырхӏвыхра шпатахъу? Ажва ахъазла, швара ахъатачӏв кабинетла йа абанк амобил аццӏарала швыгӏвза ахча йзышвщтитӏ, ауаса ауи ахча гьимадзатӏ. Йшгӏацӏцӏызла, швара реквизитква рпны швгӏващан ахча йжвымдыруа агӏвычӏвгӏвыс йзышвщтитӏ. Йгӏаншитӏ заджвы дгӏващата швара швсчет ахча ангӏалайцӏауагьи, ауаса швара йгьшвыздырам ахча швсчет йызгӏаларцӏаз ашвхӏаусыгӏва. Йчпара атахъыйа ауаса йаныншара, гӏващагӏала йырщтийыз ахча ахънырхӏвых йауашма? Гӏвшвапхакӏ хӏрылапшпӏ. Йапхъахауа швапха. Швара гӏващагӏарала ахча заджвы йзышвщтитӏ, ауат ахчаква ахънырхӏвых йауаштӏ, ауаса ауи учпарныс баргвыпӏ. Ахчаква датша гӏвычӏвгӏвыскӏ йа компаниякӏ рсчет йаналалра, швбанк лшара гьамам ауат ахчаква ауат йгӏарыквнаххныс. Йауаштӏ ахча ззышвщтийыз шврабадырта ауат дара ртахъырала ахчаква ахъындырхӏвыхырныс. Ауаса ауат ауи йадымгылуазтын, швара ахӏаквымхарта тшазынашвырхара йауаштӏ. Акъральыгӏв кодекс йшапхьадзауа, гӏващагӏарала йгӏауадзауа датша зджьакӏы рахча щата змам тшырбайагапӏ. Ауи акӏвпӏта, швара хвитныгӏа швымапӏ швхӏаусыгӏвата датша зджьакӏы йрадзаз швахча ахъыншвырхӏвыхырныс. Йсчпара атахъыйа сара гӏващагӏарала ателефон аномерла ахчаква сщтийырквын? Ауи йапшу ахча щтирала хъвгӏахъасракӏла йакӏвшитӏ. Ауи ахча абанкла йгӏахънырхӏвых йгьауам. Ауи гӏалцӏла ахча ззышвщтийыз телефонла швйачважва йа сальамшвъа йзыжвыгӏв. Ауи йашвхӏв гӏващагӏарала ахча шизышвщтийыз йгьи швйыхӏва ахча шгӏахънирхӏвыхуаш. Йашвхӏв ауи асчет шйырхъвыхуаш, тамамта йгӏайгвыншвыргӏвы швара швжьагӏвым. Гӏващагӏарала ахча ззышвщтийыз дгӏвычӏвгӏвыс гвыцкьазтын, напа ауи йымазтын, швуыс зкву гӏайгвынгӏвыта ахча ласыта йгӏахънирхӏвыхырныс ауаштӏ. Йсчпара атахъыйа сара гӏващагӏарала ахча скарта номерла йа счетла йсщтийырквын? Швбанк тшырзынашвырха ауыс зкву ауат йгӏаргвыншвыргӏвыта швазцӏгӏа йчпара атахъу ауысла. Банк йпхьадза апны гӏващагӏарала йырщтиуа ахчаква рахънырхӏвыхра йазалхта хабза аъапӏ. Аменеджер ауат ахабзаква шврыхьайыргӏвазуштӏ. Йшцӏасхаз апшта, абанк сахӏатквакӏ руацӏала ахчаква ащтийитӏ. Швара швахадзата абанк ауат ахчаква амщтисква тшазынашвырхузтын, ауи аоперация гӏашӏарыс йауаштӏ. Швара йаъам ареквизитква гӏашвырбазтын, ахчаква гьырщтиуашым, ауат швсчет йазгӏахъынхӏвхуаштӏ. Ауаса ахчаква асчет хьама йаларцӏахьазтын, ауи агӏан абанк швгӏайта араъа швахчаква гӏващагӏарала асчет хьама йшаларцӏаз йазалхта швъа жвгӏвы. Йалныс ауаштӏ абанк гӏашвцхърагӏарныс ауат ахчаква ангӏахъыншвырхӏвыхуа. Ауаса швыгвква йырташврызла абанк йшаборчым ауатква ачпарныс. Йчпара атахъыйа ауат амальква закӏгьи йамхъвазтын, гӏващагӏарала йсщтийыз ахча щарда йнадзузтын? Швара йшвылшуштӏ ахӏаквымхарта ауыс ашврадзарныс. Ауи швара швыгӏамтагьи швахчагьи аквшвырдзра атахъхуштӏ. Ауаса швара багъьата швгвы йташвкӏызтын ацӏабырг гӏашвауырныс, ауи ауыс ацӏыхъва швтагылырныс йауаштӏ. Ахӏаквымхарта йтшврадзара атахъыпӏ швара гӏващагӏарала ахчаква шшвщтийыз кьангьаш аламкӏва йгӏазырцӏабыргуа ашахӏатква. Ажва ахъазла, швара швтелефон аномери швкарти ахча гӏващагӏарала йыззышвщтийыз йномери цифра заджвыкӏла ахӏа агӏвгара рызбжьамызтын, йа швара ансимызгьи сом 1050 йара счеткӏ йалашвцӏузтын, ауаса ари амыз апны швгӏващазтын. Йауаштӏ аоператор йпны швара швтелефон чважвараква гӏазырбауа адетализация гӏашвахвырныс, ауыла йгӏашвырбарныс швахчаква гӏващагӏарала йыззышвщтийыз агӏвычӏвгӏвыс швынцӏра шабгу зынзаджвыкӏ ахӏа ателефон швшизамсс. Ауи азынзаджвыкӏгьи швахчаква гӏващагӏарала йаншвщтийыз амщтахь шакӏву. Ахчаква гӏващагӏарала йзадзазгьи шахӏатс гӏайыргылра атахъыпӏ, ауи ауат ахчаква йадзарныс хвитныгӏа шйыму ала гӏайырцӏабыргырныс. Ауи ауат ашахӏатква гӏаймыргылуазтын, ахӏаквымхарта ауи йборчта йапхьадзуштӏ ахчаква шхънирхӏвыхуаш. Хӏалапшпӏ йгӏвбахауа швапха. Швара ахча гӏващагӏарала йшвзыгӏарыщтийызтын, швара йгьшвборчым гвжважвагӏвала ауыс швалалырныс, швымчи швзамани ауи ауыс йаквшвырдзырныс, ахчаква швзыгӏазщтийыз дгӏашваута ахчаква ауи йзышвщтихырныс ахъазла. Ауаса ахабзала ауат ахчаква гӏашвадзара ахабза йапшӏагылу тшырбайарата йырпхьадзитӏ. Ауи ахъазла джьауапкӏракӏгьи аъамызтынгьи йшвхъшвраштылра гьатахъым ахчаква зчӏву швара ахӏаквымхарта швайтырныс дшахвиту. Ауи гӏалцӏла рыцӏа йагъьпӏ зынла гӏващагӏарала йгӏашвадзаз ахча хъыншвырхӏвыхырквын. Йахъвдакъвыщтра шпатахъу ауи ауыс? Апхъапхъа йгӏашврытама ауат ахчаква цӏабыргыта швсчет йшгӏаларцӏаз? Ажьагӏвчва йызнымкӏва швара ахча шшвызгӏайыз гӏазхӏвауа абанк ахьызла а-СМС хабарква рщтитӏ. Ауи амщтахь ауат телефонла йчважвитӏта йахӏвитӏ ауат ахчаква шгӏахъындырхӏвыхуаш. Ауи апш уыс швалалра апхъала аонлайн-банкла йа амобил банкла йгӏашвсырдыртӏ швсчет ахча гӏалали момкӏва йгӏаламыли. Ауи амщтахь йгӏашвсырдыр ауат ахчаква гӏващагӏарала йшгӏайыз. Ауи йыззышвчпауа ауат швара йшшвахчам гӏашвсырдырырныс акӏвпӏ. Йалныс ауаштӏ ауат ахчаква швыгӏвза йыквыз апсарчӏвы алайшвахуата йшвзыгӏайщтихырныс, йа акоммуналта йцӏква йшвсуз йрылапшхта йахънахӏваз ахчаква швзыгӏарщтихырнысгьи. Ауи ахъазла абанк тшазынашвырхата йгӏарыквшвх швсчет ауысква гӏазырцӏабыргуа швъа. Ауаъа йыжвбуштӏ ахчата швсчет йалу ахьлагӏайыз, ауат йырмагӏну, ахчаква гӏазщтийыз йтдзыхьызла швара йгӏашвгвынгӏвуаштӏ ауи агӏвычӏвгӏвыс дыжвдырума момкӏва дгьыжвымдырума. Ауат ахчаква гӏазщтийыз компаниязтын, ауи акомпания телефон швырзаста йа швъа рзыжвгӏвта йгӏашвсырдыр ауат ахчаква йгӏарщтийыз йырмагӏну. Ауат ахчаква хъыншвырхӏвыхырныс швмурадызтын, йатаркӏвах абанк тшазынашвырхата швуыс зкву рашвхӏв, шврыхӏва ауат ахчаква шхъындырхӏвыхуаш. Абанк апны ахчаква гӏазщтийыз йреквизитква щтӏапӏ. Ауат ареквизитквала аоператор баргвыракӏгьи дапшӏамшвауата ахчаква швсчет йалихта ауат гӏазщтийыз йзыхънирхӏвхра йылшитӏ. Йамгӏан ахчащтиразлакӏгьи дара швгватшныта ареквизитква ташвцӏара атахъыпӏ. Рыцӏа йагъьпӏ агӏарбагаква зымгӏва зынгьи гӏвангьи йшвырхъвыхырныс. Уадыргӏвана швзамангьи швымчгьи аквшвырдзуа агӏващагӏараква гӏашвыррайшахырныс ацкӏыс.